Okay, very good evening to you all. Kejui dampo pulo jo, Santika, Rangjili, Ardi apupu. Nangpalang ho, Ardi han. Eli, pupu. Hi. Eli, Eli, Eli. Kevangpo. Oh. Oh. Langni nama? Adi kudu? Wow, chomepik mareng. Chome de. Chowmein ko interest lage yaar, khai raha. Ongpikpik aning. Ta, ring. Ongpikpik ning pika. Tumpreng along hedi momo, chowmein hedi chomepikpik, lasi netum abangke nangkecho amat osomar atum aphanta jo. Tumpreng bojar han kenam ponji pu ma lapu ke ha hedi ladak ke weekly market han kejor jor adim lo amat jo. Bang Durga Puja pu amat ekdom gate ta bonai pame. Amatsi lang palang ponphrui lo, light aning do-o mati di ardi he lasi ponphrui lo jo. Aning ongpik lo ardi, ihi kelang, ihi kelang di. Ardi papa? So many sweets. Jalebi. Jalebi pon ma? বনাই আছে ইয়াত। Hello everyone, how are you all? Netum ke non local chicken pen him dali si dunpo, gajha ke ki-uk. Wow, will be so tasty. Chomepik ti komarli. Nepei atum hem si do, nepei atum hem ke lason jo. Longsu longsi non lom ke, han an tuntun. Anke lake jo. Hilika. Pi ha bong? Papa langtha? Pi ha bong? Vopi si kevan Johnny. Pini ke nepo atum hem si an kechui pusi netum si tumpreng pen vo nangkachonam amat jo. Ketun lok lo non ne pen ardi apo ke. Nangdun vaman kecheng pen kejut an ne tun lang. Him pen dali lapen ke vo-ok. Chomepik di komarli. Nanglitum ta nangning dok ma? Jo. Er vang lo bo. Nite hang he. Oh. Di? Keso he ba. Oh, wow. Akhir recipe hedi kechome-ong lo. Chomepik ko. Hello everyone, a very good morning to you all and welcome back to my YouTube channel. Pini ke netum ke Diphu kedamji de. Pini ke ani Zernika along kedamji, anunu Rini along kedamji, dipo. So, netum konat ma kedam nanglangdun bomnon, kecheng pen kejut an. Tangte alomso aphi le chetong thulonang. Bye, bye. Dipo? Kedamlang, guys. Gari lang. Diphu nangle-etlo guys, BB Embroidery pulote konatlo kedolang di, Diphu along anvetlo guys, lasi netum ke kelang mesoso ta kali jo. Asapso collection ponlang pulo dak pen ta hedi, bag bag. Bag ni bag. Ili Arlengpi, ili Karbipi a-dress ke hedi ladak si kelang menei nei lo, komarli ningthu mo nanglitum ta offer soli bomlo non lo. Kelang meme osomar atum aphan ta dolo, pinso aphan ta dolo, sarbura, sarpo, sarpi sob aphan ta dolaplo ladak. Lasi nanglitum ta vangnon paderdepin pen, lapen ke ador kekom pen ponnon. Nanglitum nangning sampikji kelang meme hedi komarli. Jo. Osomar pulo labang ke. I also met YouTuber Atur Sri hedi, BB Embroidery pu a-YouTube channel along a-owner lake. Ne laphan ta chetonglo, chingkilo, chethanlo si, so sweet plus so good. Arje ta kelang me. Jo ne jirpi, ajirpi lo lata, ne jirpi lo so. Kadokave aphan ta dome thakme, netum ke non bojar kori ponpo. RD a-fans aphan ta chetonglo. Lahai atum ke hedi RD a-video langpikpik tangho, lasi ning rongpiklo, laso alam karjulong pen hedi. Hoi, papa. Chosma ma. Lake di, chosma di. Clap, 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 clap. This is Hojai Town. Hojai Town along lo lake hedi theklonglo bang atum ta hedi ali racham kachipidun amethang a-festival, amethang a-culture ilitum ta lasi. Emethang a-culture, emethang a-festival alon chipidun nangpo, lasi kadokave ta dun nangpo, ali racham chipidun nangpo. Tangte mo festival along le chetong thulonang, netum ke Diphu pen hem chevang bom ahut jo. Arleng ke-ong hedi. Flags, India flags, national flags, a-color asonsi ladak ke kabonai amat neli ke mane lang me-ong amat hedi ka-uthai lo lasi. Ardi Kuru, good morning everyone. Diphu pen itum rong nangle-etlo, to wing tingpiklo Diphu pen nangkele. Anpar ke pini ke ZKYF langdunpo, ye papa, dipo. ZKYF langdunpo. Papa chabala. Kola avedet ke arke. So my dear friends, ZKYF along le chetong thulonang. Tangte laso video ke ladak ansi kangtonlo. Bye bye. Take care. Kadokave aphan ta dome thakme lapen ke ZKYF akardom nangpajir-iklo nanglitum aphan kardom.